Takurua. Nō hea mai te ingoa takurua, ā, he aha i takurua ai tēnei marama? I takurua ai tēnei marama nā te wahine a Tama-nui-te-rā, nā Hine-takurua. Ka rewa ā-maru te whetū nei i muri mai i te marama o Pipiri hei tohu i te marama tuarua o te tau Māori. Ka taka te rua o Takurua i te takiwā o te Hūrae me te Ākuhata. Ko Te Aho Turuturu, ko Maruaroa, ko Hongonui ētahi atu ingoa mō tēnei marama. Engari ko te ingoa e mōhiotia whānuitia ana, ko Hōngongoi. He whetū hoki a Hōngongoi, ā, ko te tikanga o te ingoa nei, ko te tangata e kōpiripiri ana, e pāhake ana i te kino o te makariri. E ai ki ngā kōrero, koinei te marama kua tino mātao te tangata, me tahu ahi, ka pāinaina. Ka hāngai pū te huarere makariri me ōna āhuatanga ki tēnei marama o te tau. Ko te hukarere, ko te hukapapa, ko te pūhuka, ko te waiwaha me te uawhatu ka kīia ko te anu o Takurua. Ko te marama tuarua o te tau Māori te wā ki te kai i ngā hua i hauhaketia i ngā kaupeka mahana o mua. Ko ngā kai ēnā kua putu mai ki te rua. Ehara i te wā pai ki te takahi te whenua me te mahi kai. Engari kē ia he wā ki te ako me te whakarite mahere. Ka raru kino nei te iwi. Kāore i putu mai te nui o te kai ki te rua hei kai i te hōngongoi. Koinei te hōhonutanga o ngā tohutohu kei te whakataukī, mahia he wahea mō te takurua, mahia he kai mō te tau. Ko te reo te take.